At five past one on STV, we follow the police at work in Nightwatch. Till then, though, our Gaelic programmes continue with Còmhla Rinn. Hello, agus fàilte dhuibh chun a' phrògraim. A h-uile turas a chluinneas mi mu dheidhinn an ìre a tha a' bhith còmhla rium a-nochd, tha e an sàs ann an rudeigin ùr agus glè inntinneach cuideachd. Mar sin, chan eil mise fiù 's a' dol dh'amas air innse dhuibh mu dheidhinn na rudan a tha e a' dèanamh agus air a dhèanamh. Fàgaidh mi sin aige fhèin. Ach 's mòr an toileachas fàilte a chur air an t-Ollamh Dòmhnall Uilleam Stiùbhart. A-nis, a Dhòmhnaill Uilleim, an toiseach, agus am buinidh tu do sgìre a' Bhac air aon taobh, agus chaidh do thogail air a' Ghàidhealtachd agus air a' Ghalltachd, ge-tà, agus chaidh an uair sin gu Oxford agus gu Dùn Èideann. Agus innis dhomh dè rinn thu sin, gu sònraichte dè rinn thu airson PhD. Uill, an toiseach rinn mi Laideann is Greugais anns an oilthigh. 'S e rud a chuir a chas, tha mi a' smaoineachadh, air iomadach neach-teagaisg ann an Sgoil a' Chrìochnaidh, chionn bhithinn-sa a' faighinn, ach bha mi glè mhath air na sciences. Is bhithinn a' faighinn duaisean ann am physics is ann an chemistry. Is an uair sin anns a' bhliadhna mu dheireadh dhen sgoil, thòisich mi a' dèanamh a' chànain neònaich a bha siud, Greugais. Is chòrd e rium, chòrd e rium cho mòr, cànan brèagha, cànan àlainn, cànan sùbailte. Dh'fhaodadh rud sam bith a ràdh ann an Greugais. Agus thòisich mi an uair sin a' smaoineachadh, uill, carson nach dèan mi ann an oilthigh e? Ach bha mi a' coimhead timcheall is bha mi a' smaoineachadh, càit am bu chòir dhomh Greugais is Laideann a dhèanamh, agus, uill, bha a' mhòr-chuid, 's e mar a tha iad fhathast, chaidh iad a Ghlaschu, chaidh iad a Ghobha Rèin, airson, mas e 's gun robh iad a' dol chun na h-oilthighean. Thagh mise Oxford, chionn 's e seo an àite a bha mi a' faireachdainn far an robh classics fhathast làidir, agus far an robh fhathast gu leòr de mhuinntir, de dh'oileanaich a' dèanamh classics. Agus chaidh mi ann airson 4 bliadhna, is chòrd e rium gu dearbh. So an uair sin a rinn thu PhD, dè bh' ann, nam chùrsa sinneach a bha sinneach? Uill, bha mo choicis gam bhèideadh shìos ann an Sasainn, is bha mi a' smaoineachadh, uill, tha còir agam, 's dòcha, dol air ais a dh'Alba, is 's dòcha beagan a dhèanamh às leth nan daoine às an tàinig an teaghlach agam, na Gàidheil agus cultar na Gàidhlig. Chaidh mi a dh'Oilthigh Dhùn Èideann, chionn bha sgoil eòlais ann, àite far am biodh iad a' cruinneachadh agus a' clàradh beul-aithris. Agus thòisich mi a' gabhail ùidh ann am bàrdachd Ghàidhlig an uair sin. Agus thagh mi cuspair, bàrdachd Alasdair mhic Mhaighstir Alasdair. 'S e Seumasach a bh' ann, bàrd cho ainmeil 's dòcha 's a th' ann ann an Gàidhlig, duine gu math dìorrasach, duine làidir, duine aig an robh fìor liut air bàrdachd, agus thòisich mi a' coimhead air bàrdachd Alasdair. Ach mar as fhaide a bha mi a' coimhead air a' bhàrdachd, 's ann a thàinig e a-steach orm, uill, feumaidh mi coimhead air co-theacs na bàrdachd seo. Feumaidh mi coimhead air an t-saoghal às an tàinig Alasdair. Is thòisich mi a' coimhead air eachdraidh agus air na h-òrain, air a' bhàrdachd, air a h-uile càil a bha a' dol air adhart air a' Ghàidhealtachd aig an àm anns an robh Alasdair beò, agus an uair sin an àm mus do rugadh e, agus mu dheireadh nuair a bha am PhD deiseil, cha robh ach aon iomradh air Alasdair anns a' PhD air fad. Bha mi a' coimhead air, 's e eachdraidh agus cultar nan Gàidheal anns an 17mh linn. Uill, tha fhios agam, tha thu air a bhith an sàs ann an iomadach rud, agus a' chiad triop a thàinig thu gu m' aire-sa, 's ann a bha thu anns an dealbh às an eilean. Agus an uair sin chaidh thu agus bha thu ag obair còmhla ri buidheann Meanbh-chuileag. Innis dhomh dè seòrsa buidheann a bha sin, dè na h-amasan a bh' aig a' bhuidheann a bha sin, dè seòrsa obair a bha agad fhèin na lùib. O, uill, Meanbh-chuileag, bha mi an sàs ann an dràma bho riamh, bha mo mhàthair a' teagasg dràma riamh, bha mi a' dèanamh dràma sa bhun-sgoil, anns an àrd-sgoil, anns an oilthigh. Nuair a thill mi air ais a dh'Alba, bha sgoil shamhraidh ann, sgoil shamhraidh Gàidhlig, dràma, ann an Sgoil Lìonacleit anns na h-Uibhistean. Is an uair sin chuir mi eòlas air daoine, fhuair mi teagasg a bha sònraichte math aig an àm. Agus cuideachd fhuair mi cothrom a dhol an sàs ann an obair phroifeiseanta dràma, rud ris nach robh dùil sam bith aig an àm, ach bha mi fortanach. Cha robh annamsa ach clòitear a' clobhdach, ach, uill, b' urrainn dhomh coiseachd agus bruidhinn Gàidhlig aig an aon àm gun a bhith tuiteam air clàr-maodain, is mar sin fhuair mi obair ann an dràma, is chòrd e rium, is dh'ionnsaich mi mar a thuirt mi tòrr bho na daoine eile a bha an sàs ann. bha tòrr na b' fheàrr air an obair na bha mise, fìor chleasaichean a bh' annta. Ach bhithinn-sa a' teagasg dràma cuideachd, teagasg na cloinne, gu h-àraid ann an Dùn Èideann, anns an sgoil Ghàidhlig ann an Dùn Èideann, ann an Tollcross, bhithinn-sa a' teagasg dràma dhaibh a h-uile seachdain. Dithis eile còmhla rium aig an àm, bha Mary Kidd ann is bha Douglas Beck ann cuideachd, daoine a tha sàr mhath air obair dràma. Ach, uill, thòisich daoine a' gabhail ealla air an rud ris an robh sinn, agus fhuair sinn cuireadh obair dhràma a dhèanamh ann an àiteachan eile cuideachd, ann am Beurla agus ann an Gàidhlig, agus mu dheireadh thall chuir sinn romhainn buidheann a stèidheachadh, Meanbh Chuileag, dèanamh theatar ann am foghlam. Meanbh Chuileag, chionn, uill, cha robh sinn ach beag, cha robh ann ach triùir againn ach, uill, bha sinn brùideil, is bha sinn bìdeach do dhaoine cuideachd. Is sin a bha sinn ag obair airson sia bliadhna. Stràbhaigearachd air feadh na h-Alba, frithealadh air sgoilean Gàidhlig, sgoilean Beurla. Chaidh sinn gu cha mhòr a h-uile sgìre air a' Ghàidhealtachd, agus chaidh sinn gu na h-uile eilean co-dhiù air a' Ghàidhealtachd far an robh bun-sgoil. Chaidh sinn gu deagh chuid den Ghalltachd, agus cuideachd chaidh sinn a dh'Èirinn cuideachd, dhà no trì turais. 'S e rud iongantach a bh' ann aig an àm, chòrd e rium cho mòr. So a-nis, bha thu cuideachd an sàs, can, mun aon àm no beagan às a dhèidh sin co-dhiù, is e, ann am prògraman rèidio is television, tha, fhathast gu ìre mhòr. Tha, dè seòrsa rudan anns an robh, dè na prògraman anns an robh thu an sàs, bidh duine sa chòrr ann airson ruith orra uile an-dràsta. Can an fheadhainn 's dòcha a b' fheàrr no b' inntinniche a bha thu. A h-uile càil eadar cartoons agus documentaries, a h-uile càil. Ach bha mi fortanach aig an àm. 'S e dìreach àm nuair a bha obair television Gàidhlig a' leudachadh gu mòr, bha cothroman cosnaidh ann do dhaoine aig an robh Gàidhlig, aig an robh ùidh ann an gnothaichean Gàidhlig. Agus bha mi fortanach le na daoine ris an robh mi ag obair. Bha mi an sàs ann an dràma Gàidhlig, bha mi a' dèanamh documentaries, a bha a' toirt dhomh eòlas air saoghal nan Gàidheal taobh a-muigh na h-Alba cuideachd. Bha mi ag obair air na h-Eilthirich, 's e ochd prògraman, is bha sinn a' coimhead air dè dh'èirich dha na Gàidheil a dh'fhalbh, na h-Eilthirich, chaidh air feadh an t-saoghail, eadar Astràilia, New Zealand, Canada, Stàitean, Patagonia, bha e iongantach, dìreach a' leudachadh na tuigse a bh' agad air cò ris a bha saoghal nan Gàidheal coltach anns na làithean bho shean. An uair sin, ag obair air prògraman cloinne cuideachd, dìreach a' cur eòlas air bhith a' dèanamh communication ri daoine eile. 'S ag obair air sgilean cleasachd, sgilean guth, mar a thuirt mi, ag ionnsachadh bho dhaoine cuideachd. Tha thu an sàs ann an gu leòr de na prògraman sin fhathast, ach 's e rud a tha thu cuideachd, tha thu a' dèanamh òraidean anns an dùthaich seo, agus tha thu thairis cuideachd, agus tha thu ag obair pàirt-ùine aig Sabhal Mòr Ostaig, is ciamar a tha sin a' cur? Uill, 's e obair an òraidiche, tha e gu math coltach ri obair a' chleasaiche, tha mi a' smaoineachadh. Tha script agad, is feumaidh tu ionnsachadh, is feumaidh tu smaoineachadh, is e, ciamar a ghrùdhas e air an luchd-èisteachd às gach taobh. Nuair a tha mi a' dèanamh eachdraidh, feumaidh mi ràdh, bidh mi a' coimhead air pàipearan eachdraidheil air an aon dòigh 's a bhios tu a' coimhead air script mar chleasaiche. Tha thu a' smaoineachadh mu dheidhinn, is e, dè tha a' brosnachadh nan daoine gus seo a sgrìobhadh, no gus, is e, gus na loidhnichean sin a ràdh. Tha e gu math faisg air a chèile. Sin an-còmhnaidh, nuair a tha, an dòigh dèiligeadh a th' agam ri eachdraidh, bidh mi a' tòiseachadh le daoine, cha bhi mi a' tòiseachadh le na structaran mòra abstract idir. 'S iad na daoine a thig ann an toiseach, 's a h-uile càil a' sgaoileadh a-mach bho na daoine. Sin an dòigh, sin an dòigh, an eadar-mhìneachadh mar gum biodh, rud a dh'èireas bho dhaoine, is gnìomhachdan is giùlan dhaoine an toiseach. A thaobh Sabhal Mòr Ostaig ge-tà, an uair sin, uill, airson bliadhnaichean, bha mi ag obair bho phàipearan, briathran, litreachas, seann documents. An MA a tha iad a' toirt seachad ann an Sabhal Mòr Ostaig, 's ann stèidhichte air cultar dùthchasach mar a chanas iad, material culture a tha e. Material culture, tha e a' ciallachadh nithean. 'S tha sin a' ciallachadh innealan, buileachdainn, taighean, Tha e cuideachd a' ciallachadh an àrainneachd timcheall oirnn cuideachd, agus ann an dòigh dh'fhaodadh tu coimhead air a' chaora dhubh-cheannaich no air a' bhò Ghàidhealaich air an aon dòigh, creutairean a chaidh a chruthachadh gu ìre mhòr le mac an duine. Ma tha thu a' coimhead air nithean a thuilleadh air briathran, an uair sin tha thu a' faighinn sealladh a tha gu math nas doimhne, tha mi a' faireachdainn, air beatha nan Gàidheal. Is tha thu a' faicinn, tha thu a' tuigsinn cho làidir an cumhachd a th' ann an nithean seach briathran. Rudan a tha sinn a' gabhail riutha gun a bhith a' dèanamh mòran smaoineachaidh orra. An tarraisgeir a tha crochaichte sa bhàthach, an cuimhneachan air a' mhantelpiece aig an taigh. Ach nuair a smaoinicheas tu orra, tha an-còmhnaidh sgeulachd air an cùlaibh. Mar a chaidh an cruthachadh, mar a chaidh an cur gu feum, 's dòcha cuideachd, mar a chaidh iad a dholaidh cuideachd às dèidh làimh. Tha an-còmhnaidh sgeulachd aig nithean, agus anns an MA a tha seo, tha sinn a' feuchainn ri innse sgeulachd nan Gàidheal tro nithean, mar a dh'atharraich an saoghal, mar a dh'atharraich an co-luadar suas chun an latha an-diugh. 'S ann mu dheidhinn daoine a tha eachdraidh, sin a tha thu ag ràdh. Uill, tha tòrr dhaoine a' cantainn nach ann mu dheidhinn daoine a tha eachdraidh idir, ach mu dheidhinn na structaran mòra abstract a tha seo, agus nach gabh saoghal a mhìneachadh 's an eadar-mhìneachadh gun a bhith a' coimhead air ìre gu math abstract. Tha mar gum biodh, mar a thuirt iad anns na 50s, tha thu a' dol suas, tha thu a' toirt an elevator dhan a' 12th floor, is tha thu a' coimhead sìos air na daoine, is tha thu a' faicinn mar gum biodh na daoine mar tonnan, is iad a' tighinn bhon an àm a dh'fhalbh suas thugainn fhìn, agus tha rudeigin do-sheachanta mu dheidhinn sin. Nise, ma tha thu shìos anns a' chàbaràid, tha e gu math eadar-dhealaichte. Chan eil an gnothaichean a' coimhead idir cho sìmplidh. Chan eil an gnothaichean a' coimhead idir cho sìmplidh nuair a tha thu am measg nan daoine. Agus sin a tha mi a' faireachdainn, sin a tha mi a' feuchainn ri dhèanamh nuair a tha mi fhìn ag obair ann an eachdraidh na Gàidhealtachd. Ag obair bho thaobh a-staigh cho math ri bhith bhon taobh a-muigh, mar a tha a h-uile duine air a dhèanamh, chan eil an cultar aca, chan eil an cànan aca. An-còmhnaidh tha balla eadar iad fhèin agus an cuspair air a bheil iad ma 's fhìor cho eòlach. So a-nis na h-òraidean, tha mi a' dol a dh'fhaighneachd mu dheidhinn, tha, bhith a' falbh 's a' dèanamh òraidean, can, feadh an àite. Dè na h-àiteachan gu mu dheidhinn a bhios na h-òraidean sin? Uill, tha e ag atharrachadh tro thìde. Faodaidh tu coimhead air na, can, tachartas, aon tachartas beag ann an eachdraidh. Tha thu an dòchas gu bheil an tachartas sin mar iuchair. Agus cuiridh tu an iuchair anns an doras, agus fosglaidh an doras agus chì thu tòrr a bharrachd. Dìreach tron aon tachartas a tha seo. Ach an uair sin, ma tha thu a' dol a dh'àiteigin eile, ma tha thu a' dol a dhùthaich eile, feumaidh tu dealbh nas fharsainge a thoirt dhaibh. Gu math tric a' dèanamh coimeas eadar na tha a' tachairt anns an dùthaich acasan agus na bha a' tachairt air a' Ghàidhealtachd. Chan eil a' Ghàidhealtachd dìreach mar eilean beag leis fhèin. Tha an-còmhnaidh na h-aon neartan eachdraidheil aig a bheil buaidh air a' Ghàidhealtachd, tha iad ag obair ann an dùthchannan eile cuideachd. Agus tha e gu math inntinneach gu seachd àraid ann an Èirinn, far a bheil na Gàidheil. Na Gàidheil ann an Èirinn, chaidh iad tro eachdraidh a tha gu math eadar-dhealaichte bhon an eachdraidh againne, ach aig aon ìre 's iad na h-aon daoine a th' annainn. Tha na h-aon chreideasan againn gu ìre, tha an aon dòigh-beatha againn cuideachd gu ìre, ach slighe nan Èireannach, chan ionann sin idir agus an rathad a ghabh na Gàidheil an seo, abhus an seo, ann an Alba. Uill, feumaidh sinn fhàgail aig sin, a chàirdean, an-dràsta, ach tillidh sinn chun a' chòmhraidh dìreach an ceann beagan mhionaidean. Agus sin e airson an-dràsta, bidh sinn air ais a-rithist an ceann beagan mhionaidean. Fàilte air ais chun a' phrògraim, agus sinn a-nochd toilichte a bhith ann an còmhradh ri Dòmhnall Uilleam Stiùbhart. A-nis, a Dhòmhnaill Uilleim, aig deireadh an t-samhraidh an-uiridh, nochd leabhar The French MacDonald, agus 's ann a bha gnothach agad fhèin ris sin. Dè an gnothach a bha sin? Uill, bha fios againn fo riamh gun do thadhail Marshal MacDonald, fear de na Marshals a b' ainmeile a bh' aig Napoleon, air Uibhist ann an 1835. Bu mhac e do Sheumasach a chuidich am Prionnsa nuair a bha e fon a' choill an dèidh Chùil Lodair, sin Niall MacEachainn, no Niall MacDhòmhnaill, mar a chanadh e ris, an dèidh dha fhèin gu Frainge, nuair a chaidh e fhèin fon a' choill. Bha mise a' coimhead air a' choitheacs, dè bha a' dol air adhart ann an Uibhist aig an àm, agus dìreach cho bochd 's a bha beatha muinntir Uibhist aig an àm. Bha iad a' tighinn beò air obair na ceilp, rionnathan, bha iad ag obair air a' cheilp, agus bha tòrr airgid an lùib sin aig an àm, ri linn cogaidhean Napoleon. Ach an dèidh dha na cogaidhean sin a thighinn gu crìch, uill, chaidh a' mhargaidh a dholaidh, thuit a' phrìs gu mòr, bha a-nis tòrr dhaoine ann an Uibhist, agus gu dearbh na h-uarachan mòra aig an robh na h-oighreachdan, bha iad a-nis air a' bhochdainn. Sin an suidheachadh nuair a thàinig am Marshal. 'S bha mise dìreach a' sealltainn dìreach cho duilich 's a bha beatha an uair sin, beatha nan daoine, agus cuideachd, nuair a thàinig e, cha robh fios aig na daoine a bha an urra ris an oighreachd dè bha iad a' dol a dhèanamh le na daoine. Cha robh obair ann dhaibh. Bha na mìltean dhiubh ann an Uibhist aig an àm. Agus dìreach a' bhliadhna an dèidh dha na daoine mhòra a bha seo, am Marshal, a thighinn a thuilleadh a dh'Uibhist, air chuairt ann an Uibhist, chaidh a' mhòr-chuid aca fhuadach a-null thairis. Chaidh iad gu Ameireagaidh. Sin an rud air an robh mise a' coimhead, bha mi a' coimhead air na h-adhbharan carson a bha an oighreachd anns an staing anns an robh i nuair a thàinig am Marshal, agus dè dh'èirich dha na daoine an dèidh làimh. Dh'fheumadh tu coimhead anns na pàipearan, pàipearan Chlann Raghnaill, an seo ann an Dùn Èideann, is coimhead air na pàipearan cuideachd a bh' aig na sagairt ann an Uibhist, tha iad sin, gheibh sinn sealladh eile air beatha nan daoine bhon a' chlèir, bho na sagairt ann an Uibhist. Bha e uabhasach inntinneach. Tha thu a' faicinn an uair sin dìreach cho damainte 's a bha beatha muinntir Uibhist aig an àm. Agus an dèidh sin, bha na bu choltaiche ri plantation ann an Ameireagaidh, seach oighreachd ann an Alba, shaoileadh tu. Bha na daoine, bha os cionn na h-oighreachd, bha iad gu fada gun fhiosta. Bha iad a' cleachdadh làmhachas làidir agus fòirneart an aghaidh nan daoine, ach am biodh iad ag obair dhaibh? Cha robh cothrom aig na daoine, cha robh, an fheadhainn a bha, 's dòcha, adhartach, entrepreneurial, cha robh cothrom aca na feartan sin a chur an gnìomh, chionn cha robh annta ach luchd-obrach aig an oighreachd. Is bha an oighreachd a' dèanamh gu math cinnteach nach biodh cothroman aig na croitearan. Tòrr de dh'obair rannsachaidh an sàs ann, eadar thu fhèin 's rud a rinn John Didier, John Didier Hash, ach fìor dheagh leabhar, feumaidh mi ràdh, gu do chosnadh rium. Ach a-nis tha thu an sàs ann am project eile, tha thu air a bhith o chionn treis, sin e, tha ceangailte ri MacGilleMhìcheil, mar gum biodh, project MhicGilleMhìcheil, ann an Sgoil Eòlais na h-Alba, ann an Dùn Èideann. Innis dhuinn a-nis dè tha thu a' dèanamh an sineach agus carson an-dràsta, carson 's ann an-dràsta a thòisich thu air an obair sin, dè tha sàs san obair, dè seòrsa duine a bh' ann, cò bh' ann, dè chruinnich e às a leithid sineach? Is e Alasdair, Alasdair MacGilleMhìcheil, duine cho ainmeil 's a th' ann, a thàinig far na Gàidhealtachd, taobh a-muigh na Gàidhealtachd, ach air a' Ghàidhealtachd, cha chanainn gu bheil mòran ann a tha eòlach air ainm idir. Chruinnich e beul-aithris. Chuir e seachad a bheatha gu lèir a' cruinneachadh beul-aithris. Beul-aithris den a h-uile seòrsa, eadar òrain agus laoidhean, sgeulachdan, eachdraidh, arc-eòlas cuideachd. Bha e beò ri linn na Banrigh Victoria. Chaidh e a dh'Èirinn nuair a bha e cuibhseach òg, bha e ag obair mar ghèidsear. Agus nuair a bha e ann an Èirinn, tha mi a' faireachdainn gun do choinnich e ri na daoine ann an Èirinn a bha gu mòr, gu domhainn an sàs ann an sgrùdaidhean Ceilteach aig an àm, ann a bhith rannsachadh. Agus, uill, feumaidh gun do fhuair e rudeigin dhen sin air fhèin, thill e air ais a dh'Alba, thòisich e fhèin a' cruinneachadh beul-aithris. Feuchainn ri ìomhaigh agus inbhe nan Gàidheal àrdachadh ann an sùilean an t-saoghail a-muigh. B' e seo àm nuair a bha na Gàidheil gan cur an neo-bhrìgh, an neo-shuim aig tòrr dhaoine air an taobh a-muigh, air a' Ghalltachd, is gu ìre ann an Sasainn cuideachd. Bha Alasdair airson ìomhaigh nan Gàidheal a bhrosnachadh, a shealltainn nach robh na daoine cho borb 's a bha cuid a' cumail a-mach. Bha cruinneachadh beul-aithris, bha e gu math dèidheil. Chaidh a dh'Uibhist a dh'aona ghnothach, àm nuair a bha na h-eileanan air fìor iomall na rìoghachd. Chaidh e ann agus choisrig e an ùine spare a bh' aige, cruinneachadh aig àm nuair nach robh na ròidean ann, àm nuair nach robh comhail ann mar a th' againn an-diugh. Sgrìobh e sìos na h-ultaichean de phàipearan, a tha a-nis taisgte ann an Leabharlann Oilthigh Dhùn Èideann, ach cuideachd chuir e ris na chruinnich e. Agus 's e a' cheist, dè na chuir e ris? Dè mar a chaidh e timcheall ann a bhith a' leughadh na thug e bho na daoine, ach am biodh iad a' coimhead na bu shìobhalta dha muinntir air an taobh a-muigh? Agus sin an rud air a bheil mi a' coimhead a-nis. Tha mi a' coimhead air dè rinn an duine air a' chiad dol a-mach, dè chruinnich e, cò bhuaithe a chruinnich e a h-uile càil, ach cuideachd dè rinn e an dèidh làimh. Bhiodh e air còrdadh riut a bhith air coinneachadh ris? Tha mi a' smaoineachadh gum biodh. Tha tòrr cheistean aig a h-uile duine, tha mi a' smaoineachadh, a tha eòlach air obair Alasdair, a bhiodh iad airson a chur ris an toiseach, carson a rinn thu na rinn thu. Dè bha thu a' sùileachadh a thigeadh às. Ach cuideachd 's e, dè, is e, tha mise air a bhith a' feuchainn ri beul-aithris a chruinneachadh airson ùine mhòr. Agus nuair a chì mi na rinn Alasdair, feumaidh gun robh cleachdan aige, feumaidh gun robh dòighean beaga bìodach aige ann a bhith a' faighinn timcheall air daoine. Feumaidh gun robh a' mhaise air cuideachd, feumaidh gum biodh e dìreach a' coiseachd suas gu doras cuideigin is gnogadh air an doras is tighinn ann, is tha fhios againn bho mhuinntir Lios Mòr, an t-eilean às an tàinig e, bha ainm aige, bha droch chliù aige ann a bhith a' fuireach fad na h-oidhche a' sgrìobhadh rudan sìos. Nuair a bha daoine a' feuchainn ri faighinn cuidhteas, bhiodh e fhathast a' cur nan ceist agus a' sgrìobhadh sìos, clàradh a h-uile càil a b' urrainn dha. Agus sin e airson na seachdain seo ma-thà. Prògram eile air an ath sheachdain, tha mi an dòchas gum bi sibh còmhla rinn an uair sin. Ach an-dràsta bhuam fhìn agus bho Dhòmhnall Uilleam, oidhche mhath leibh uile.